la, nou pe touzour etidie le liv de Galat, les œuvres de la chair. Zot rapel ki nou ti tous sa, le liv de Galat. Thank you, Holy Spirit of God. Galates, le chapitre 5. Merci, Saint-Esprit de Dieu. Le verset 20. Amen. Mo fer lalektir, epi nou pou rant sur l'étude d'aujourd'hui. Amen. La semaine dernière, zot rapel, nou ti get par rapport à la haine. Mais cette semaine, nou swiv touzour kot nou ti arive, mo fer lalektir. Or, les œuvres de la chair sont évidentes, c'est-à-dire l'inconduite, l'impureté, débauche, l'idolâtrie, magie, l'hostilité, discorde. Dan zot version laba, se l'idolâtrie, magie, inimitié et querelle, jalousie, fureur, rivalité, division, parti pris. Amen. Nou dir a Die mersi pou so parol. Papa, mo remersie twa pou to parol, Seigneur Dieu, Papa. Nou pa pou kapav fer nanye san twa. Me azordi, mo demann twa ki sakenn dant nou, Seigneur Dieu, to pou ed nou pou nou kapav konpran. Saint-Esprit, ce n'est pas par la force ni par la puissance, mais c'est par toi, Saint-Esprit. Mo priye twa pou le moman ki nou pou pase, mo met tou dan to lame. E mo kone to pou ed ton pep, Seigneur Dieu, ce soir, au nom de Jésus-Christ. Merci, Père. Amen, amen, amen. Pardon. Enn ti rekapitilasion ki nou ti fer lasemenn dernier. Lasemenn dernier, nou ti tous ki nou trouv dan zot Labib, linimitie, ki savedir la haine, enn santiman ostil anver kelkenn. Amen. Nou ti get sa semenn dernier, nou ti get eleman e la haine, se kwa, kouma le diab kapav gagn akse avek la haine dan not vi. Amen. E azordi, nou pou baz nou enn tipe azordi, kouma zot trouve les querelles. Ok? Ki ete sa? E nou pou lir enn tipe osi, enn tigit anba, kan zot pe lir le liv de la Bib. Pa bliye ke sa bann kikenn la pa pou erit le royaume de Dieu. Amen. Nou pou al get enn tipe les profondeurs de la parole de Dieu par rapport à ce mot. Ok? E les querelles, dan zot version de la Bib ki nou apel Louis Segond, dan la version anglaise, KJV, King James Version, ki nou etidie, e mo ti anvi azordi osi partaz enn ti zafer avek zot ke tou bann ti referans ki mo pe done, seki pa pe kapav kapte, mem zot pa pe tro konpran, apre lareinion, zot kapav apros nou, nou kapav explik zot. Zot la mem la? Ok, mo pa le, kouma dir, enn kikenn rat kiksoz pou ki nou kapav al de lavan. Amen. La version anglaise de KJV, le mot querelle, ki nou apel variance. Ok? E nou, tou le semenn, nou pe aprann enn mo an grek, parski kan Pol pe ekrir a Galat, li finn ekrir li an grek, e dan sa plas di mo querelle, li finn met eris, ERIS. Ki savedir eris? Mo finn met li laba pou zot tou kapav swiv li. Amen. Li vedir, ena trwa mo inportan. Ok? Me zordi, e lasemenn dernier, mo kone mo finn met li an angle, li enpe difisil pou zot kapav swiv. Me zordi, mo fer zefor, mo met li an kreol pou zot kapav, tou dimoun kapav konpran. Amen. Ena trwa mo inportan de querelle. Ok? E sa trwa mo la, tou le trwa mo, kan mo met li ansam, li vedir le mo querelle ki nou apel an grek eris. Ok? Pa gagn traka, mo pe koz li teknik, epi nou pou rant dan so kote pratik, zot pou kapav swiv. Me li inportan ki mo pas par la, pou zot kapav kone kot mo pe ale. Amen, zot la mem se swar? Ena trwa mo. Premie mo, se la contention, contention, strife ek wrangling. Tou sa trwa mo la vedir la querelle mem. Tou le trwa mo, me selman trwa mo la pou explik nou ki sa mo la vedir. Ok? Mo al dousman, mo tir lipie lor akselerater pou tou dimoun kapav swiv. Le premie mo, tou le trwa mo vedir parey. Parey kouma blan bone, bone blan. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir zot la? Ok? Nou al Port Louis, Port Louis nou ale. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir zot la? Tou sa trwa mo la, li vedir mem zafer, me selman nou pou al pli konpran mo la. Mo pran enn lexanp. Kan mo dir enn dimoun koumsa, aret kerele. Enn zanfan maternel, li pou aret lager. Me selman nou bizin kone kerele la, se kwa? Nou deza tande kerele, lager. Me nou pa kone ki savedir dan le kontex de Labib. Si mo al andeor, mo dir bann la aret lager, lager pou zot se koudpwin, koudpie. Me nou, eski kretien, sa osi koudpwin, koudpie. Me nou pou al gete ki le mo vedir e nou pou al konpran so profonder. Mo kapav kontigne. Premie mo, se kontansion, contention, le mo angle. E laversion kreol, mo koz kreol pou tou dimoun kapav swiv, ve dir enn dezagreman kolerez, enn laenn, enn dezagreman kolerez. Setadir enn dezagreman kolerez, se kwa? Li pa zis, kouma dir, enn sinp ti zafer, non, ena enn eklatman par deryer. Enn dimoun ena koler, li kriye, li pe trape, li pe bate. Zot pe konpran ki mo pe rod dir la, ok? Nou pe swiv par rapor seki nou ti fer ladernie fwa, laenn, epi nou trouv lemo eris, ki ve dir diskision, kerel. Ok? Strife. Strife ve dir kwa? Ok? Lemo, mo lir li an kreol, ve dir enn koler ou enn amertim, enn dezakor sir enn size inportan. Nou tou dir enn size inportan. Size inportan. Enn dezakor lor enn size inportan. Bon, pou vinn lor la la. Tou sa definision la, nou pou azout li taler. Seki pa pe tro konpran ou kelkepar pa pe kone kot nou pe ale, pa inkiet zot, kan nou pou grat tou seki nou ena pou dir, zot pou konpran. Nou pe koz sir le tem kerel. Nou tou dir kerel. Kerel. Eski enn zanfan Bondie gagn drwa kerele? Pa reponn. Me nou pou al gete kot sa sorti e nou trouve les œuvres de la chair sont évidentes. Amen. Amen. Wow. Amen, amen. Frer, mo'nn deza trouv enn kretien pe lager. Inn trape, pe bate, inn montre so kamarad, pe donn koudpwin. Parski lespri inn disparet. Laser ki pran plas. Ok? Nou kapav kontigne. Savedir ki enn dezakor lor enn size, enn size inportan. Taler nou pou vinn lor la, ok? Epi, wrangling ve dir kwa? Se angazman dan enn diskision long dire e ki konplike. Ok, seki pe pran not, zot kapav pran not. Savedir ki mo angazman dan enn diskision long dire e ki konplike. Savedir wrangling. Ok? Lemo angle. Savedir sa trwa mo ki nou koze la la, le trwa mo ki nou koze, tousala ve dir kerel. Ok? Mo kapav kontigne mintnan, kan mo pran tou le trwa mo, mo met ansam. Kan mo pran tou le trwa mo, mo met ansam, li donn mwa sa definision la. Ki savedir kerel dan laparol de Die, ki Labib pe dir? Ki savedir kerel? Mo lir li. Ve dir enn dezakor kolerez. Wa! Ok, mo kapav kontigne. Ou briyan, avek de lamertim lor enn size inportan e ki trene lor enn long dire kouma enn dispit konplike. Frer, ki ou ena dir nou la, nou pe fatige ar sa la, frer. Ok, mo donn definision, nou pou vinn lor la la, nou pou explike. Ok? Savedir se enn dezakor, dimoun pa'nn dakor, de dimoun pa'nn dakor, e konn fer koler lor enn kiksoz, lor enn size inportan. Size inportan, se kwa? Tann mwa bien, la nou vinn inpe. Ki size inportan? Enn size inportan pou enn dimoun. Zot lager lor ki zafer? Ou deza trouv fami kretien lager akoz enn later? Amen, amen. Aster la, kouma size koumans ouver. Zot lager akoz kifer? Akoz inn kokin so banann miel. Zot pe koumans konpran la? Amen, amen. Kifer li ena koler? Parski ou inn swagn enn poul, konbien letan li pran poul la pou lane li pe vinn lor enn size. Ok? Mintnan, li vinn inportan, linportans d'enn kiksoz, li par rapor ek sa de dimoun ki pe gagn. Me ena fwa, li kapav paret banal pou ou, me ena dimoun, ena defwa, lager lor enn kiksoz. Zot pe konpran? Mo kapav kontigne? E ki sa trene lor, tann mwa bien, inportan. Lager, se kwa? Li trene lor enn long dire. E kan li trene lor enn dire, li lor enn long dire, li vinn enn dispit konplike. Mo res la. Li trene, tann mwa, get Labib ki dir. Labib dir ta koumsa ki to pa al kous avek to koler. Pa donn lokazion o diab. Ena defwa nou ris enn sinp ti zafer lor enn long porte. Mo kapav kontigne. Ant nou, sa pe kapav tous zot reflesi. Les set parol dizer dan zot leker. Mo pa enn ziz, Labib kler, mo pe dibout la, mo pe ansegne. Parski kan momem mo ansegn enn zafer, momem mo lir li, Die limem kominik sa dan mo leker. Fode momem sa parol la pas dan mo leker pou ki sa mo kapav revey mo panse. Pena personn ziz, me selman ke set parol, si kelkepar sa finn arive, nou pou al aprann, dir nou pou aprann zordi. Ok? Mintnan, la premie soz, se ke dan nou lavi de tou le zour, dan nou fami, mo pe dir nou fami pros, bolom, bolfam, non, mo pe parl dan lot manb de lafami, lontan, mo dir 20 an, mo pa trouv so figir sa, parski li fer mwa ditor. Enn vie tonton, enn tantin, oh la la. Enn la res isi, lot la res dan enn kwin, li res medikam, mo dir zame mo pa al divan so lakor. Antan enn kretien, tann mwa bien, li inportan ki nou pa trenn enn kiksoz lontan. Amen. Tann mwa bien. Parski si mo trenn enn kiksoz ki lontan, ena de danze ladan. Le danze ki ou pa kone taler ki kapav arive. Swa ou kapav ferm lizie, swa Zezi Kris retourne. La deziem soz ki vreman inportan, boukou, mo dir li, Die pardonn mwa, mo dir li, boukou legliz pa ansegne sa parski zot per atansion dimoun sorti ale. Me si ou ris lamertim ek laenn dan ou leker, ou lapriyer napa pe monte ditou. Ou met ou zenou anba, ou koumans priye, "Segner, mo loue twa, mo ador twa." Li nepli enn sakrifis de louanz ou de bonn oder. Savedir ki ninport ki problem ki ena, regle problem la osito ki posib, pouse par Lesintespri, regle problem la pli vit ki posib. Parski ou fek gagn problem avek A ek B, enn manm de ou fami, ou kone li kretien ou kretien, li mem dan lemond, kan ou pou al kot li, ou gagn maltrete la. Les enn sertenn letan pase, me selman ou, dir mwa, fini koumans repanti dan ou leker, relas li sa zour la mem. Amen, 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 amen. Li pou dir, li pou dir, mo kapav partaz enn sekre avek zot? Hey! Amen, amen. Reflesi. Mo kapav partaz enn sekre avek zot? Amen, amen. Zot dakor ki mwa osi mo enn imin? Amen. Zot dakor ki mwa osi mo kapav arive dimoun inn bles mwa? Amen. Amen. Deza arive kot dimoun finn bles mwa. Le premie zour, mo lapriyer sete, tann mwa bien, Lesintespri pou ed zot, sa pou ouver boukou zot panse. Parski nou som des humains nou-mem. Premie zour, kan mo priye, mo dir, "Seigneur, à toi la vengeance, la rétribution." Premie zour. Deziem zour, mo repriye, "Seigneur, à toi la vengeance, la rétribution." Mo telman devid mo leker, o trwaziem zour, mo dir, "Seigneur, mo pardonn li, mo relas li, parski mo pena nanye." Le katriem zour, sinkiem zour, siziem zour, parski mo koz avek Die. Akoz sa ki li inportan ki zot koz avek Bondie. Ou pa pou kapav explik enn dimoun seki ena dan ou leker. Li pa pou konpran ou. Me selman kan ou ferm ou laport, katak, ena zis ou avek Bondie, li le permi de koz ou leker avek sa Bondie. Amen. Mwa, eski zot dakor avek mwa? Amen, amen. Il est permis de koz ou leker avek sa Bondie. Ouver ou leker, ou koz avek li. Ok? La deziem soz, dan nou lavi de toulezour, nou pou vinn enn tipe pli an detay. Mo baz mwa ke osi dan legliz, tann mwa bien, boukou de fwa dan legliz, ena bann diferans lopinion. Tann mwa bien, mo pou explike la. Ok? Boukou dir koumsa, Frer Vin nek koz lanlevman. Enn lot legliz lot kote dir koumsa, seki Frer Vin pe dir li manti sa, mo pa dakor avek sa. Mo pa dakor avek sa lanlevman la, nou kretien, paster la, nou pa anlev sa, nou pa krwar dan lanlevman. Zot pe konpran, dan legliz, ena bann diferan lopinion. Mintnan, li le, li pa le, pou ena enn zour ki pou kone kisannla inn pres laverite. Kouma nou pou konn sa? Kan zour dimoun la reste. Zot pe konpran? Savedir ki nou pou al gete mintnan, nou pa angaz nou lor bann diskision. E enn fwa bann kretien vini, vinn koumans koz nanye. Seki ou fer, nou pou al gete mintnan, kan tousala arive, ki nou bizin fer. Ok? E mo ti anvi mintnan, premierman, zot bizin konpran ke bann diskision, bann kerel, depi letan ansien ti ena. Zot bizin konpran sa. Mintnan, ti ena, wi, mem o tan dez Akt dezapot ti ena li. Me selman bann-la ti konn zer sa bann sirkonstans la. Tousala nou pou al gete, e alafin de se mesaz, zot pou al konpran kouma zere, ki remed par rapor a bann kerel, si enn zour zot trouv zot dan enn sirkonstans, enn sitiasion, kot nou trouv zot ant fami ou ninport ki zafer, o nivo de legliz, Die permet nou pa pou ariv sa, parski nou pe fini ansegne avan ariv li, nou fini koupe. Zot pe konpran la? Avan pie la, avan lerb la sorti, nou fini rase. Zot pe konpran mwa? Amen. Me seki nou pe partaz avek zot, se ke demin, dan enn sirkonstans parey, ki zot bizin fer? Zot krwar ki li inportan zot kone? Amen. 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 Dir lekerel, li pa pou mwa sa. Lekerel, li pa pou mwa. Kifer li pa pou mwa? Koumans par sela, parski lekerel, Labib kler finn dir, ce sont les œuvres de la chair. Setadir ki kontrer a lespri. Setadir ki kelkepar, fode pa nou angaz nou dan ninport ki kerel. Pa pou nou, dir pa pou nou sa. Amen. Mintnan, le pwin inportan, le liv d'Efezien, sapit 4, verse 3, mo finn met li laba. Regard Labib ki li dir, Labib dir nou koumsela, efforcez-vous de conserver, efforcez-vous de conserver l'unité de l'esprit par le lien de la paix. Pol, li ekrir a Efez. Zot bizin konpran kifer Pol pe ekrir sa. Pol, li ekrir, li dir, fer zefor, li dir, fer zefor. Fer zefor, zot tou, pou konserv linite de lespri par le lien de la paix. Kifer li dir sa? Parski kelkepar, ti ena bann sirkonstans ki ti koz bann kerel. Zot pe kapav konpran mwa kifer li dir sa. Setadir, mo bizin fer enn zefor. Lepep fer enn zefor. Pa atann, si ou pe gagn kerel avek enn dimoun ki dan lemond, pa atann ki li pou reazir par Lespri. Konpran mwa bien. Ou ranpli di Sintespri. Pa atann de set personn pou sanze. Ou kapav sanz sirkonstans. Par lansegnman ki Die pou done se swar. Zot pe kapav konpran mwa? Amen. Mintnan, le liv de Proverb 20, setadir seki nou pe montre la, pe montre zot ki de lontan mem, ti deza ena bann problem ki mo apel an angle kerel, an angle strife, ti ena bann problem. Ok? Mintnan, ki nou pe bizin fer, le liv de Proverb, chapitre 20, verset 3, ki nou pe montre zot ki depi lontan ena bann problem, c'est une gloire pour l'homme de s'abstenir des querelles, mais tout insensé se livre à l'affrontement. Setadir, se enn glwar, nou dir enn glwar. Se enn gran kiksoz. Ou kone enn glwar, se kwa? Enn glwar, se enn kiksoz ki retourn lavaler a enn dimoun. Mo pran enn lexanp, mo zot trouv bann dimoun pe marse lor semin, mo kapav partaz enn zafer avek zot. Nou, bann kretien, nou bizin montre le bonn valer de Zezi Kris. Amen. Kan ou trouv enn dimoun pe pase lor semin, ki ke se swa ou vwazin, enn dimoun, toultan pas enn remark, dir li bonzour. Amen. Kan ou pe al aste dipin, pa nek get dimoun la dan figir parski ou pa mane kwafer ou. Dir li mersi. Kan ou pe pey bis, kontroler nek pe tay kart, li fatige enn zourne, depi gramatin pe tay kart. Kan li pe tay kart, kan li pe donn ou kart, ou pey li, konn dir li mersi. Omwin li pou tann enn bon parol. Amen, amen, amen. Me si ou dir li mersi, Bondie beni ou, me sa si li bon. Amen. Zot pe konpran ki mo pe dir zot? Dir nou bizin lalimier. Nou bizin lalimier. Zot pe konpran, nou pe ansegne la, hein? Nou rant profon dan lansegnman la. Hein, zot la? Amen. Amen. Pa fer long figir boude. Mo kontigne. Mintnan, ki inportan ki nou ena, nou pou al kone mintnan kifer ena bann diskision ek bann kerel. Nou trouve ki dan letan ansien, ziska zordi, pou ena, dir pou ena sa. Pou ena sa. Pa expect ki ou vwazin ki pa konn Die, kelkepar toutlong so lavi pou bien avek ou. Demin ou nek kros enn linz de so, li kapav pran linz la, li desire, li koumans vinn ar ou, li tir sap, li koumans gabye. Eh, sa ki ena arive? Pourtan, fek yer swar, ou donn li enn bol kari manze. Zot pe konpran? Ok, kari sa, bien sir, ou ena sa, vwala. Bon, lot kote miray. Landime, li tir enn long sap, li vini. Poukwa? Parski dan sa lemond la, pou ena. Amen. Dan sa lemond la, kan li pou ena, nou, nou bizin prepar nou. Ok? Mintnan, li inportan. Liv de Zak, le liv de Zak, sapit 4, le verse 1. Nou ouver nou Labib, nou ouver nou Labib. Li deza laba, me mo ti anvi de ouver Labib. Nou pou al aprann, nou aprann. Aprann. Zot pe kapav swiv mwa se swar? Me zot pe dakor la, ale, anfin, akoz mo koz kerel. Amen. Le liv de Zak, sapit 4, le verse 1. Mintnan, kot nou pe ale, mo pe elabore dousman, mo pe vini. Nou explike ke le kerel, se lezev de laser. Nou explike mintnan, nou fer zot konpran ki depi le komansman de lakreasion ziska zordi, e pou ena ankor bann kerel. Konpran mwa bien. Sache, 2 Timothée chapitre 3, sache que le dernier temps, les temps seront difficiles. Des hommes seront barbares, fanfarons, blasphémateurs, amis de l'argent. Savedir ki nou pou ena letan difisil. Mintnan, nou ena konpran ki problem kerel ti deza existe. Nou pou fer fas ankor dan lefitir avek bann kiksoz. Me mintnan, linn ariv ler pou nou al kone lasours e ki pe bizin fer. Dan sa prosenn 15 minit la, nou pou al gete lasours di kerel, se kwa, e nou pou al kone kifer e kouma nou pou kapav kontredir sa bann kiksoz la. Mintnan, le liv de Zak, savedir, dir mwa, d'où viennent les luttes et d'où viennent les querelles? Kot tousala sorti? Nou al gete. Kot tousala sorti? Vous convoitez, vous ne possédez pas. Vous êtes meurtriers et envieux. Sans pouvoir obtenir, vous avez des querelles, des luttes, et vous ne possédez pas parce que vous ne demandez pas. Et vous demandez et vous ne recevez pas parce que vous demandez mal, afin de tout dépenser sur vos passions. Nou res la, enn kou. Ki li pe rod dir? Mo tir sa verse la so kontex pou nou al konpran ki li pe rod dir. Ki deryer latet de loter, pou nou kapav konpran sa, nou apel sa exégèse. Savedir ki mo rant dan lekor de sa oter la pou nou al konpran ki li pe rod dir. Ok? Loter pe rod dir, li pe rod ansegne, pe rod montre ke dimoun la, li gagn kerel, li gagn bann dispit parski li pa satisfe ar kiksoz ki li ena. Amen. La première chose, c'est l'insatisfaction. Li pa satisfe. Ok? Mo pran lexanp. Ki koz kerel? Nou gete, nou ouver, nou ouver. Zot pre? Kifer de frer gagn lager lor enn later? Li dir, twa to'nn gagne, mwa mo pa'nn gagne. Li pa satisfe. E regard ki Labib, nou dir kretien, nou kretien, dir kretien. Kretien. Labib ki ansegn nou. Labib ansegn nou enn kiksoz. Li bon ki ou debout pou drwa, li inportan. Ou pa les personn kokin ou, sa li inportan. Me selman, li bizin konpran ke lasours de tou kiksoz, sa dimoun la inn gagn sa parski li dan limem, li pa satisfe. Li dir, kifer twa to'nn gagn de, mwa mo gagn enn. To'nn gagn enn dipin, mwa mo gagn lamwatie. E regard ki Labib ansegn nou. Contentez-vous de seki zot ena. Amen. Zot pe konpran mwa? Kontante zot. Mo dir zot enn zafer. Mo deza, anfin, mo dir enn kontex parski ena kamera, mo rapel, donk mo bizin konn seki mo pe dir. Nou deza amenn enn dimoun dan enn plas. Amenn li dan enn plas. Bizin dir, inn aret li. Inn aret li, inn amenn li dan enn plas. Misie la dan enn BM dekapotab, inn asize, ki li pe fer? Li pe pran ladrog an plin er. Li ena tou. Ou kone ki li travay? Li travay ki li ti al Sid Afrik, li ti pe al tir diaman dan later. Swiv mwa, sa pou ouver boukou zot lizie. Setadir ki enn dimoun ki pa mank nanye. Si li manke. Kan pe koz ar li, li pena nanye. Kifer? Madam kit li, zanfan kit li, tou dimoun. À quoi sert-il to ena toutes les choses? Les choses élémentaires to pena, to lape. Zot kone enn dimoun ki ena miltimilion, li ena enn kof, ena par milion, 200 milion ladan. Zot kone li pa pou dormi aswar. Kifer? Parski so lizie, kan so lizie ouver, kan so lizie, so some kase, mo kof la. Oh oh! Zot la mem? Me tandi ou pena kof ou. Dormi trankil. Zot pe konpran? Lasoz, li inportan. Amen. Dir, mo ena lape. Mo ena lape. Akoz sa Zezi Kris dir koumsa, mo ena lape. Mo donn zot lape, pa kouma lemond done. Amen, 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 amen. La kot to leker pou ete, la to trezor pou ete. Amen. E ki nou leker, tann nou bien, tous les enfants de Dieu. Nou leker bizin lao, dan lesiel. Amen. Amen. Mo kapav kontigne. Insatisfaksion. Deziem kiksoz, Proverb 13, verset 9 à 10. Proverbe, le chapitre 13, le verset 9 à 10. C'est seulement par l'orgueil qu'on excite des querelles. Nou tou dir lorgey. Lorgey, deziem kiksoz, se, premie kiksoz, se linsatisfaksion. Lorgey, se kwa? Mo met enn ti kourt definision. Lorgey ve dir ki mo panse ki mo pli meyer ki lezot. Ok? E mo krwar mo pli meyer ki lezot. Sa se lorgey. E Satan finn tonbe akoz lorgey, parski li ti pe panse pena personn kapav depas li dan so bote, dan so ba, tonbe. Me enn kikenn ki orgeye, li enn kikenn ki pou eklat dife. Zot pe konpran mwa? Ok? Si ou satisfe dan oumem, ou pa pou al rod lager. Si ou pena lorgey dan ou, ou pa pou al exit bann kerel. E mo pran lexanp. Mo pran lexanp. Enn dimoun fek, kouma dir, mo pran lexanp, Dieu permet, li enn premie minis. Li ariv enn sertenn oter. Enn dimoun vini, pran enn ver delo, nek zet lor so semiz. Ki pou touse ladan? Seki pou tous li, se pou tous so lorgey. Pou tous so ego. Si aster la, la ou vini zet enn ver delo par expre lor mwa, swa pa par expre osi. Enn ver delo. Zot pe konpran? Savedir, pli ena lorgey, pli ou monte, pli lorgey, pli ou panse ou pli siperyer ki lezot, pli ou pou ena enn tandans, zot pe get mwa kouma mo dir, kas dife. Gard lasinplisite. Amen. Amen. Ok? Gard lasinplisite. Mo donn zot lexanp tip de Zezi Kris. Komie bann inn fer li, bann inn pran li, inn pran li, inn rod pous li, bann inn pran ros inn avoy lor li. Dan sertenn fason, entre guillemets, delo lor bred sonz. Li ti ena enn bi pou akonpli, le but de Jésus-Christ, se pou mor pou nou lor lakrwa. Seki ena pou li, li ti le Fils de Dieu, e li dir, aster la mem mo kapav apel bann lezion danz pou vini. 12 lezion pou vini, pou vinn detrir later. Amen. Kan Zezi Kris ti pe parl de sa bann lezion la, li pe parl de la destriksion total de later. Me kifer li pa'nn fer li? Li ti ena enn bi pou li fer. Mo kapav kontigne, nou tou dir lorgey. Lorgey. Trwaziem koz, le livre de Proverbes 15, verset 18. Le livre de Proverbes, chapitre 15, le verset 18. Un homme violent excite les querelles. Violent, enn lot version de la Bible, dans la version anglaise, il parle de colère, wrathful. Amen. Enn dimoun ki ena enn move koler, li pou toultan pran petrol, li pou met dan dife. Amen. E Die apel nou ki nou bizin ena le contrôle de soi. Nou dir contrôle de soi. Contrôle de soi. Amen. La nou pe get lakoz, lakoz. Taler nou get ki nou pe bizin fer pou nou kapav. Mo kapav kontigne al inpe vit. Livre de Proverbes, chapitre 16, verset 28. Premie, mo dir insatisfaksion. Deziem, mo dir lorgey. Trwaziem, koler. Enn dimoun fode pa ou kolere, personn pa bizin an koler. Mo pran lexanp, enn dimoun fer seki ou ena, li pe dir ou kiksoz. Si ou gard ou kalm, li pou bizin kalme li. Ok? Ena enn teori ki nou abitie servi o nivo de force de l'ordre. Nou behavior, li pou afekte your behavior. Setadir, si mo gard mwa kalm, otomatikman ou bizin kalme. Zot pe kapav konpran mwa? Dan ninport ki sirkonstans de kerel ki ou pase, gard ou kalm. Wi. Dife la pou tegn, parski ou enn ponpie ou. Amen. Mo kapav kontigne. Proverbe 16, verset 28. L'homme pervers excite des querelles. Qui est l'homme pervers? L'homme pervers, se enn kikenn, dan sa kontex la, enn fauteur de trouble. Se enn kikenn ki kontan, pardonn-mwa, pardonn-mwa pou le mo, met dibri partou. Maintenant, tann mwa bien, le livre de Matthieu chapitre 5, tann mwa bien, le livre de Matthieu chapitre 5, li dir kouma sela, béni, blessed are the peacemakers. Amen. Béni ceux qui procurent la paix. Zot pou et apele, tann mwa bien la, Amen, amen. Fils de Dieu. Amen, amen. Quelle promesse! Si nou, kelkepar, tann mwa, ena de kalite kikenn, mo pa pou atard lor la, mo pou al vit. Ena de kalite kikenn. Ena bann kikenn ki met dife, parey mwa dan fim Tulsi. Ena enn lot kategori, zot tegn dife. Kan ena enn problem, zot pa azoute. Me zot vini, zot dir, "Ey, ale, kalme, ki zot gagne? De frer pe lager, ey, ki grander ki li fer, li tegn." Ena enn lot ki dir, "Ta, to lev lame, to gran frer, mo Bondie, ta donn li, mo Bondie, ta donn li so kantite. Donn li." Nou, antan ki kretien, fode pa nou alim dife. Li enn baz, li enn baz sa. Dan ninport ki sirkonstans, fode pa ou vinn enn kikenn ki exit bann kerel. Enn kikenn ki fauteur de trouble. Ou bizin enn kikenn ki kalme ou e kalme lasirkonstans. Amen. Pa bliye kan ou lir sa, tou sa bann kikenn ki fer seki bann, mo dir, bann fauteur de trouble, bann kikenn lorgey, insatisfaksion, tou sa la, pa bliye seki ou seme, ou pou rekolte. Zame zot bliye sa. Ou detrir enn lakaz enn dimoun, pa bliye kan pou ariv ou tour la, ou santi douler. Pa fer sa zame. Parski se lalwa de la mwason. Tou seki ou seme, ou pou rekolte. Mo kapav kontigne? Amen. Le livre de Proverbes 17, verset 19. Li dir, "Celui qui aime les querelles aime le péché." Laversion anglez, li dir, tann mwa bien, hein, tann mwa, ouver zot zorey bien. Laversion anglez, li dir, "Celui ki kontan ofans so kamarad." Ok? Ena bann kikenn kontan ofans zot kamarad. Ena bann kikenn, pou enn wi, pou enn non. Koumadir dimoun la, koumadir nou antan ki kretien, nou ledan pena drwa grinse kan nou trouv enn lot dimoun. Zot pe konpran mwa? Nou pena drwa nou ledan grinse kan nou trouv enn lot. Nou bizin ena lamour, ranpli lamour. E regard ki Zezi Kris inn dir, li dir kouma nou bizin mem kontan nou lennmi. Nou bizin ena set amour pou kontan. Li difisil ena defwa. Me pa bliye, tou kiksoz ki difisil pou fer, ladan mem ena rekonpans. Amen. Get, mo pran lexanp, les Jeux Olympiques. Si mem mo ti dir enn dimoun, kan fer enn pa, to gagn meday lor. Wi, tou dimoun ti pou fer enn pa, pou gagn meday lor. Me tandi ki dir ou, pa galoupe fer letour stad pli vit ki tou dimoun. Ou fer ou zefor, ou antrene. Sa, se tou kiksoz ki difisil a fer, ena enn rekonpans ladan. Amen. Difisil pou fer, gard ou kalm, pa ankoler, pa fer sesi, pa fer sela. Tou sa la, li pou amenn enn pri, e kan Leper pou vinn dan lesie, mo kapav explik zot enn kiksoz, li enn revelasion sa. Enn revelasion. Nou tou, nou konn Stephen, savedir ke dan liv des Actes des Apôtres, ok? Mo bliye so nom franse. Mo dir ali Stephen, ale, bon, ok. Mintnan, tann mwa bien, bann la vinn lapid li. Ok? Etienne. Etienne. Amen. Wi, an angle se Stephen. Etienne, bann la pou vinn lapid li, tann mwa bien. Telman pe konsantre, mo perdi le nom de la. Kan pe vinn lapid li, kan li pe al mor, li lev so latet, get ki li dir. Li dir, "Je vois le Fils de Dieu debout à la droite du Père." Nou tou nou kone ke Zezi Kris, ki inn al fer? Zezi Kris inn al et asi à la droite du Père. Zot dakor avek mwa? Amen, amen, amen. Me dan sa moman la, li trouv le Fils de Dieu inn debout à la droite du Père. Zot kone poukwa? Mo apel sa an angle, he made a standing ovation. Ovation. Amen. Linn dibout, linn dir, "Wow, super. Sa se mo disip." Linn dibout, linn apresie. E zot kone kan sa lam la inn monte, zot kone kot inn ale. E ki Die, eski zot fer dan zot aksion, zot fer Zezi Kris dibout e fier de zot dan tou seki zot fer? Les a reflesir. Amen. Mo ale vit, vit. Ok. Mintnan, les remèdes. Les remèdes, mintnan, le livre de 2 Timothée, chapitre 2, verset 23. Mintnan, ki mo pe bizin fer? Dir, bon, ki bann kiksoz ki mo ena pou fer? Dir, bann kiksoz ki mo ena pou fer. Mintnan, apartir de la, nou pou al kone kouma mo pou fer fas a bann kerel ek bann diskision. Ok? La première chose, li dir, repousse les discussions folles et inutiles, sachant qu'elles font naître des querelles. Zot kone ki ena boukou kretien rant dan bann diskision ki pa bizin rantre. Le livre de Proverbes, li dir koumsa la, si enn dimoun, le livre de Proverbes dir koumsa la, si enn dimoun, zot pe tann mwa la? Amen. Le livre de Proverbes dir, si enn dimoun, li rant dan problem so kamarad, li trap, li parey koumadir ou trap enn lisien par so zorey, me li pou mord ou. Setadir tou kiksoz seki mo bizin repouse, evite, repouse, pa rant ladan, repousse les discussions folles. Setadir ki pa rant dan tou bann zwe ki pa bizin. Ena dimoun pe koumans diskite par rapor ek ladoktrin, sipa kwa. Ariv enn sertenn ler, ou kone, ena defwa, tann mwa bien. Le livre de Proverbes dir sa. Ou kapav pran enn kikenn ranpli de foli, ou met li dan enn soz pou tir tou so foli, ou trap li, ou pil li, kouma pou tir so foli. Ok? Li pa pou sorti. Ou kapav pran letan pou sanze, koze, riye, seye sanz enn dimoun. Li dir twa koumsa la, tou bann dimoun ki ranpli de foli pa pou sanze. Setadir ki ou, mintnan, ou bizin kone ki ou bizin repouse e ki ou bizin met de kote. Amen. Deuxième petite chose, le livre de Philippiens 2, versets 3 à 4. Premie kiksoz, nou repouse. Dir mo repouse. Repouse. Repouse, se kwa? Evite. Ou trouv enn dife pe eklate laba. Pa ou problem. Koumans prezerv ou, met ou apar. Amen. Livre de Philippiens, chapitre 2, versets 3 à 4. Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi de ceux des autres. Ki pe dir, boukou de fwa, bann problem, ne faites rien par esprit de parti ou vaine gloire. Boukou de fwa, boukou bann kikenn get zis pou zot. Mo lakaz, mo sa. Mo pran lexanp, rant dan legliz, mo sez, pou mwa, personn pa asiz lor la. Si enn dimoun vinn asiz lor la, be, sorti. Taler mo koz ar paster la, mo met ou deor la, mo sez la. Mwa, se pa mo deza trouve sa bann zafer. Zot pe kapav konpran ki mo pe dir zot? Amen. Setadir, ena bann kiksoz, se ke mo bizin konsider lezot osi, zot lintere. Setadir, ena defwa, get zordi, mo dir nou pou aprann enn sekre. Aprann enn sekre. Toultan avan ou ouver ou labous, ou swa ou panse, swa ou ena kiksoz pou fer, toultan rant dan plas sa dimoun la e dir li, "Mwa, si mwa mo ti dan so plas, ki mo ti pou fer?" Zot la mem? Boukou de fwa, nek enn dimoun nek ankoler, nek vini pou vinn angaz dan enn diskision. Me selman poz lakestion toultan, avan ki mo al angaz dan enn diskision, kouma sa dimoun la pou resanti li? Setadir ki ou met ou dan lapo de sa dimoun. Amen. Mem mo pa pe tro tann tro boukou amen zordi, pa fer mal. Me reflesi, ke set parol fer zot dibien. Amen. Toultan met zot dan lapo de set personn. Boukou de fwa, nou trouv enn dimoun dir, li nerve, sipa kwa. Pa kone ki li pase, me selman toultan, avan ki ninport ki arive, toultan met ou dan lapo de set personn. e konsider lintere dezot olie de ou. Mo le sa, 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 mo anvi fer sa. Ou kapav fer sa, me selman eski sa pou koz problem a bann lezot? Oh, mo kapav kontigne. Trwaziem kiksoz, Galat 5, verse 15. Mo extra kontan sa verse. Mais si vous mordez, vous dévorez les uns les autres, prenez garde que vous détruisez-vous des uns des autres. Mo koz antan bann kretien. Nou pa kapav, nou, zot dakor, nou lor enn sel bato? Amen. Servi sa lexanp. Nou pa kapav lor enn sel bato, nou pe al enn sel direksion. Mo pa dir ki bato la li parfe. Me selman ena boukou dimoun lor sa bato la, zot panse kan zot pou manz zot ek zot kamarad, zot panse bann bato la pou lev enn tigit lao, al inpe pli vit. Zot pe konpran mwa? Li inportan pou nou konpran ki dan le royaume de Dieu, fode pa nou devor nou ant noumem. Si nou devor nou ant noumem, lediab pou gete, lediab pou kontan. E enn sel kiksoz ki mo partaz avek zot, enn dernie pwin, apre mo termine. Toultan set legliz met enn kiksoz par devan nou e nou kone ki zame nou pou fote e zame nou pou fayir. Zot kone se kwa? Se lakrwa de Zezi Kris. Nou met sa lakrwa la devan nou e tou dimoun get laba. Parski si mo pe get mo kamarad, mo kraz so lipie, li pou ankoler avek mwa. Me si mo pe get lakrwa, li si pe get lakrwa, li pe kraz so lipie, li pa pou dir mwa nanye parski so lizie kote? Amen. Ki sakenn dant nou, dan tou seki nou pe fer, si enn kikenn pe fer pli bien ki ou osi, ou lizie lor lakrwa, ki ou pe fer, li pe glorifie lakrwa. Les lakrwa et glorifie. Amen, amen. Aleluya. Zot pe kapav gagn mwa la? Ki sakenn dant nou, nou get a lakrwa. Pa get nanye. Pa get A, pa get B, pa get C, pa get sannla inn al pli devan. Non, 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 non. Linportan, si inn al devan, li kapav pou tini lakrwa la. Li pou soutenir sa lakrwa la. Mem li devan, mem ou deryer, ou pe kapav tini so zepol, me ki tou dimoun ansam, nou tenir lakrwa de Zezi Kris ziska li retourne. Amen. Zot konpran mwa kot nou pe rod ale? Dan sa korom la, la pena personn pli bon ki so kamarad. Kan tou inn met zot regar sir lakrwa. Amen. Amen. Pa pli serye, non? Enn dernie pwin, le liv de Proverb 22, verse 10. Chasse le moqueur, la querelle prendra fin. Amen. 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 Mwa, pou elabore la, zot fini kone ki mo ena pou dir. Amen. Ena defwa, kan mo dir, kouma ou kapav tegn enn dife? Ou pran labrez la, ou eparpiy li. Zot abitie fer barbecue, zot kone, zot. Mo la dir bann kretien, bann bon manze, zot bizin manze. Amen. Parski nou pa andeor, me nou manze, nou manze. Manz dan nou limit selman, pou nou kapav get an bonn sante. Me selman zot kone kan zot fer griyad, kan inn ariv ler pou griyad inn fini fer, mo bizin separ sa, mo pran labrez la, mo ekart li. Si ou anvi enn sirkonstans dife tegn, pran sa foter de troub la, tir li, met li enn kote. Tou problem pou rezoud. Frer, ki ou pe rod dir? Zame ou regle enn problem kan ena kikenn ki so latet pou brile. Ou bizin tir li. Amen. Mo terminn enn konklizion. Nou terminn enn konklizion. Le liv de Psaume 37, verset 8 dir, "Laisse la colère, abandonne la fureur." Nou, antan bon zanfan Bondie, nou les lakoler e nou abandonn lafirer. Le liv de Proverbe 17, verset 14, li dir, sa ena bien interesan. E next. Le liv de Proverbe, commencer une querelle, c'est ouvrir une digue. Avan ki ladispit eklate, ras labi ale. Amen. Amen. Savedir ki avan, li koumadir kan ou pou al rod enn problem. Tann mwa bien, mintnan, tann mwa, mo terminn sir sela. 1 minit, mo termine. Mintnan, zot bizin konpran ke si mo oz ouver enn kerel, mo pran enn exanp, mo devan enn gro miray, ena enn ladig par deryer, si mo ouver sa, sa delo la pou anflam momem. Li pou nway momem. Mintnan, ki li dir, avan ki ou kapav koumans kiksoz, pa bizin ouver okenn laport pou bann kerel. E mo terminn sir sela. Nou, antan kretien, nou bizin konn zer bann sitiasion. E si ou trouve ena enn kerel, termine, pa rant ladan, parski sa pou fer ou lam ditor. Amen. E mintnan, mo terminn sir sela e mo anvi dir zot enn kiksoz. Mo priye ke set parol finn boukou ouver zot lizie. Me antan enn zanfan Bondie, li inportan pou kone kot nou ale e ki nou fer. Parski mo pou dir zot enn kiksoz. Sa li servi nou dexanp. Dan ninport ki fraksion segonn, Zezi Kris pe retourne. Nous sommes plus près de la porte ki ninport ki zenerasion kapav dir. Pou mwa, si mo kapav dir kot nou ete, kot nou sitie nou, mo kapav dir, se letan kot tou lezanimo ek Noe pe rant dan larch. Laport la pou ferme enn ti moman. Nous sommes là, la. Sa laport la. Amen. Mo terminn sela. E azordi, mo ti anvi ki mo pou les Lesintespri, sa bann semans la, li aroze pou sa kapav pouse. Me mo ankouraz sakenn dant zot, evit lekerel e met tou bann kiksoz de kote. Amen. Nou met nou debout. Lasoufrans de Zezi Kris lor lakrwa li kelke soz difisil pou konpran. So bann kamarad finn trair li, bannla finn aret li e kondann li amor alor ki li ti inosan. Bannla finn bat li e li gagn kout fwet. Enn kouronn depinn lor so latet, linn sarye so lakrwa avek douler ziska Golgota. Pandan tou long so traze, dimoun ti pe bat li, maltret li, kras lor li. Me Zezi pa'nn regard an aryer. Okontrer, linn kontigne avanse. Zezi ti kapav evit lakrwa, fer dife tonbe depi dan lesiel, ouswa ordonn so bann anz vinn sekour li. Me Zezi pa ti interese pou sov limem, me li ti pe fer tousala pou sov twa. Sak detay de Zezi so sakrifis ti form parti di plan parfe de Die pou rapros twa de li. Si zordi to'nn ekout sa mesaz la, kone ki Die kontan twa, to ena valer pou li, e li ena enn plan merveye pou twa. Zis repet sa lapriyer la avek mwa. Fer li de tou to leker. Dir, Segner Zezi, mo vinn devan twa, kouma mo ete. Pardonn mwa mo bann fot, pardonn mwa mo bann erer. Apartir zordi, mo rekonet ki to le Fils du Dieu vivant, to'nn vinn lor later, to'nn donn to lavi pou mwa lor lakrwa. Mo aksepte twa kom Segner e mo Sover personel. Vinn abit dan mo leker. Mo fer de twa mo Segner e mo Sover. Apartir zordi, sak segonn mo lavi inn apartenir a twa. Apartir zordi e pou leternite, mo rekonet ki mo enn zanfan Bondie. Mo dir twa mersi Zezi, to kontan mwa. Mersi Papa e mersi Sintespri. Alelouya, mo donn twa tou sak parti de momem. Si to'nn fer sa lapriyer de tou to leker, nou anvi priye pou twa. Vinn zwenn avek nou. Legliz Seal Church, Glen Park, Vacoas. Ou sinon, trouv enn legliz ki pli pre de se twa, kot bannla kapav priye pou twa, ankadre twa e montre twa lamour de Die. Sois béni dans le nom de Jésus. À bientôt.